Na momento cu e pandemia a bati na nos porta, nos acceso na finanzas, na financiamento di mercado internacional a cera pa nos. Y desde e momento ey nos a nos tambe presta placa via di Hulanda. Hulanda e ora a indica cu e ta dispuesto pa yuda. E momento ey nos IMF a indica cu Aruba ta un di e paisnan mas fuertemente afecta pa e pandemia, debi na dependencia grandi di turismo, y esey ta berdad tambe. Awor cu mi tin cu pensa si, cu ta tambe, mesmo IMF ta bisa cu Aruba ta un di e paisnan cu ta recuperando mas miho, y danki Dios, esey tambe ta berdad. Y esey ta algo nos ta orguyoso di dje. Pero na e momento ey, na aña 2020, 13 di maart 2020, nos prioridad number 1 tabata ta scapa bida di hende y number 2 tabata recuperacion financiero, economico financiero. E pandemia a afecta nos enormemente hopi. E GDP a wordo reduci cu 25% den un shot. Nos a sera frontera dia 16 di maart te 1 di juli, cu a pone cu nos a sera e ader economico di nos pais. E tempo ey, ora nos kier a habri 1 di juli, internacionalmente nan a considera nos como cowboys cu kier habri lihe, pero nos tabata bon prepara danki na nos profesionalnan aki na Aruba. Asina mes, nos a perde 244 miyon na entrada y nos tin extra gasto pa nos mantene nos sector publico y servicio di gobierno. E gasto extra cu a bin di salubridad y maneho di crisis, cu a bin un crisis sin precedente, y pa prome biaha gobierno mester a take tambe di sector priva, cu e proyecto di loonsubsidie pa esnan cu tabata den servicio servicio den sector priva no perde trabou, fase cu ta un uitkering cu nos a bin cu pa esnan cu a perde trabou debi na pandemia, tambe un sosten pa midden- en kleinbedrijf, empresa mediano y chikito, sosten di voedselhulp, un pakete di cuminda. Tur esakinan a pone cu e buraco financiero, necesidad financiero cu nos pais ta tin durante e pandemia ta 906 miyon florin. E unico forma pa sobrevivi ta atraves di Hulanda, y Hulanda a bay di acuerdo pa presta nos 906 miyon florin akinan, pero cu condicion. Varios condicion, di cual dos ta relevante den e contexto aki. Un yama coho y otro yama RAFT. Ora cu e placa a caba aki na Aruba, y e presion a bin hopi pisa, vooral di sector priva, pa nos firma pa caba, dia 13 di november, aña 2020, nos a firma y nos a acepta e condicion, señor presidente. No tabatin otro opcion na e momento ey. Loke si nos a haci desde di juni 2020 caba, cu e prome biaha cu nos a haya e pakete di ley cu ta informa parlamento. Nos tabata den parlamento varios biaha, varios biaha den tipo di setting nan aki, y awor aki nos a cumpli cu esey durante e pandemia, despues di pandemia, y nos kier haci na final. Y pesey, despues di negocia 2 aña, riba e Rijkswet nan aki, por fin e Rijkswet nan a haya forma, nan a wordo entrega na parlamento na aña pasa, y parlamento na mei 2022 a duna nan hasi pregunta nan riba e dos Rijkswet nan aki, di coho y di RAFT. Y pa loke ta parlamento di Aruba a indica cu no tin sosten pa traha cu e coho den forma di un Rijkswet na e momento ey. Y esey a manda nos back na mesa di negociacion cu Hulanda y nos tabatin un bestuurlijk overleg na juni di 2022 aki na Aruba. Bestuurlijk overleg ta ora cu bo tin staatssecretaris Van Huffelen, premier di Aruba, premier di Corsou, premier di San Martin hunto. Esey a tuma luga na Aruba na juni di 2022. Na e momento ey, nos como Aruba a presenta un alternativa. E alternativa di bin cu onderlinge regeling en bes di un Rijkswet. Mirando e reaccion di parlamento riba e Rijkswet. Nos a presenta e alternativa, hunto cu Corsou, cu Sint Maarten, a dicidi ora esaki ta bay ta e alternativa cu nos tin cu traha riba dje. Asina cu ora negociacion entre Aruba, Corsou y Sint Maarten, di juni aña pasa, te na januari di aña aki, ora cu na e bestuurlijk overleg, siguiente bestuurlijk overleg cu a tuma luga na Sint Maarten, nos a presenta un onderlinge regeling di Aruba, Corsou y Sint Maarten y el a wordo aproba door di Hulanda tambe den liña grandi.